У кожнага свой падыход, прычым арыгінальны. Хтосьці зрабіў сумку з кветак і клумбу прывітання сярэднявечнага Брэста, а хтосьці вялізнае сэрца ў знак любові да горада над Бугам. Кобрынская жыллёва-камунальная гаспадарка прыдумала клумбу, якая падобна на лагатып абласнога цэнтра. В нашей композиции использовано два вида цветов. В основном основная масса — это астра, также колеус. Ну, астра двух цветов, но остальное — цветная декоративная крошка. Ініцыятарам правядзення такога фестывалю напярэдадні галоўных юбілейных урачыстасцяў у горадзе над Бугам стала брэсцкая гарадская жыллёва-камунальная гаспадарка. Цель показать то, что все мы любим Брест, и не только жители города Бреста, а жители Брестской области. И каждый, сказать, работник ЖКХ, представляя ту или иной населенный пункт, будь то Пинск, или Баранович, или Вацевич, или Ганцевичи, они не меньше любят Брест, чем брестчане. Поэтому каждый из них преподнес нам вот такой подарок. Все дружно откликнулись, все районы, практически все присутствуют на данном фестивале, показали свое искусство, мастерство, вложили душу, можно сказать, в каждое свое произведение. И я думаю, что это городу будет очень хороший подарок. За ўдзел у карнавале кветак кожная арганізацыя атрымала падарунак.